war-lerc'h. Peogwir on bet ganet e Breizh-Uhel, e-kichen Dinan, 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 Dinan 'vel lâret e brezhoneg a-wechoù e Bro-Dreger. Hag 'barzh pas gwall bell deus an dour, pe deus ar mor, met dreist-holl an dour peogwir d'ar poent-se 'oa ket graet c'hoazh ar stank hag a zo war stêr Rañs. Setu e oa 'ba ar vro-se ma zad 'oa martolod war penaos lâret se, war petrolierien 'vez graet eus an dra-se e Bro-Dreger hiziv. An dud a rae hag a ra c'hoazh je oar pell pell mat da glask petrol d'an dud kwa. Da zigas deus ar golf e vez graet eus se. Ret e vez lâret c'hoazh hein. Am eus bet klevet se war-lerc'h gant tud all evel-just, brezel ar golf, fin petrol an dud hed ar golf hag he deus an Aouar nevez. Gwell a rit an Aouar nevez aze. Da Varseilh ha goude-se e tapen Suez hag ar c'hanal aze hag a dremen etre ar broioù tomm-ru aze. Ha setu ya ya. Ha gant se e oan chom war-maez met ne oan ket kemmeset eus bed memestra an dud diwar-maez. Un diferañs a zo a oa, a zo bet atav tre ar re oa. Ne oa muioc'h tud mod ar bourk un tamm. Ha se zo kaoz n'ouzon ket kalz gallo, kompren a ran memestra, gouest on da gouest ya, gouest on dreist-holl pa vez gallo deus ar vro-se, kar gallo a chañch un tamm de un tu d'egile. Met n'on ket bet troet kement-se war war ar gallo, kentoc'h war ar brezhoneg, setu ma peus c'hoant an da lâret dec'h perak, penaos. Hag setu, pa oan bihan, neuze oan chom war maez, oan e skol evel ar re all. Hag goulz-se oa marv ma zad, setu ma mamm a oa ret dezhi labourat, ha setu oa aet kuit pas gwall bell d'o d'hor gêr a zo evit an douristed a zo anvet a-walc'h, a zo Dinac'h. Dinac'h, lâret Setu on bet chom eno 'pad un toull a bloavezhioù. Hag a-benn ar fin on bet ganin treuzplantet hag me soñj din eo eno perak ha penaos peogwir deus un tu a oa eno deja un tamm bihan evel vez gwelet dre-holl traoù evit An dud a-ziavaez evit an douristed, evit an hanvioù, bagoù, hanvioù, traoù tier, traoù stalioù. Ha deus un tu all, en-dro din, war ar maez aze, e oa tud anven hag a ouie brezhoneg. Peogwir e oa tud goude deus Breizh-Izel zo zo aet tud a bep tu da labourat, pe war c'hêrioù petamant war ar maez ivez. Zo tud zo bet dimet hag gant se e oan kurius hag eo dreist-holl an dra-se ar fed pa 'moa tapet 14 vloaz war-dro oan kurius da c'hoût ar pezh am boa klevet gerien hag ar pezh a welen ivez, anvioù, levrioù, e oan kurius. A-benn ar fin n'eo ket tamm ebet ur soñj un identité pe e oa ar c'hoant da c'hoût un tamm hag a damm da damm. Ha setu c'hwit em eus c'hwit em eus div wech, oan c'hoant da lâret teir gwech, c'hwit em eus div wech da zeskiñ brezhoneg er skol. Hag e vije gallet pir alies 'vel ar bremañ ah d'ar poent-se bloavezhioù a oa ket brezhoneg 'ba ar skol. Met 'oa ket kalz met un tamm bihan e oa da re faote dezhe memestra deskiñ. Hag ar wech kentañ neuze e tiskenn mat e skol, setu d'ar poent-se evit mont da lise, ne oa ket lise ebet nemet Sant-Malo, c'hoazh ne oa ket Sant-Malo, e oa ur gêr all a oa stok hag a zo bremañ e-barzh, a zo Saint-Servant. E oa lise, lise, lise paotred, kar e vije ket mesket paotred ha merc'hed. Hag e Sant-Malo 'oa ket, Sant-Malo ne oa un kristen. Kristen. Me, me oa, peogwir goût 'oa ret, un den a oa 'barzh ar... Petrolier aze oa, bon, syndicat, machin, se oa tud pas ru tan matrese, met memes tra, laik, setu e oa, me oa 'barzh ar roudenn-se. Ha setu m'on em gavet, met da neuze oa ret mont e pañsion, kar oa ket hent ebet, stank ebet, pont ebet, setu e oa ret kemer ar vag dont d'ar skol. N'eo ket ar c'hontrefed eus pezh a ra an dud a zo 'barzh ar braz pe 'barzh Enez Vriad, e Montbello aze a gemer ar vag dont d'al lise. Peut-être blanche ou verte. Daou seurt oa. Daou seurt oa. Setu 'meus ket soñj re vat, me soñj din e oa ar re wenn evit mont di, ar re all e hedaz. Bon, setu en al lun hag e tistromp da Sadorn, goude tro kreisteiz, et puis 'meus ket soñj re vat. Hag eno neuze, ma mije gouez, ma mije bet fin a-walc'h, mije gallet deskiñ brezhoneg. Ha 'moa ket graet, pe ben oamp ket kelaouet mat, quoi. E oa marc'had e oa lezenn Dixon, se oa er bloavezh edon me soñj le tostañ 62. Setu al lezenn Dixon, oa tra oa dek vloaz. Setu e oa brezhoneg, e oa bet da gentañ gant un den a zo deus ar vro-mañ gaftin muioc'h matreze deus Kastell, en oa savet ar gentel-se Kentel, Paul Kentel, marc'had den zo marv, a zo bet brudet, neus graet un dezenn e skol-veur, zo bet labourat gant Falc'hun. Me oa ket, da neuze e oa en retret, ne zo ket en pelloc'h, e oa un den all a rae, e n'oa ket ur vrud gwall vat, gwell a ret deja, hein. Setu ma bon, n'an ket da lar muioc'h, mais e moa ket graet. Setu memes tra ma c'hoant, setu neuze ma prene levrioù. Levrioù, ul levr, ma kavet 'barzh ar stal, a oa Cours élémentaire. Cours élémentaire oa ul levr gris, Roparz Hemon. Ar poent-se oa ket kalz a dra, hein, da zeskiñ. Ha setu neuze em eus graet un tamm ma-un, setu selaou goulenn em eus gant anaout a ren tud hag a ouie mat. Setu em eus goulet traoù, em eus bet tro da glevet traoù, frazennoù, goude-se em eus... Hag tamm-ha-tamm em eus disket, setu, met pas disket da gaozeal, disket e mod-se da... evel ouzon yezhoù all, quoi, pas bet gwerzhet ma peus c'hoant. Ha setu goude-se neuze em eus graet ma zri bloaz, hag on aet neuze da Raon da skol-veur. Hag e skol-veur adarre, e vije bet Lenin, heuliañ piv ar brezhoneg, war moaien ar brezhoneg. Ne ouien ket. E oan ket... vije ket lâret an traoù din. Da gentañ ne oan ket evel un den hero, quoi. Bon, vije lâret un dra bennak, hemp da heul. Hag setu em eus graet spagnoleg, em eus graet saozneg ha spagnoleg e skol-veur, bet ar yezh all. Hag ar brezhoneg, ben em eus ket graet kement-se. Marc'had eo war-lerc'h, un nebeud mizoù war-lerc'h, em eus gwelet e oa. D'ar poent-se e oa un aotrou Falc'hun aze e oa bet, e oa aet kuit da Vrest. Hag e oa neuze Fleuriot, a oa degouezhet en e blas. Fleuriot 'm eus labouret gantañ. Mais war un taol, hag a-benn ar fin, war-lerc'h ma 2 vloaz, d'ar poent-se raemp 2 vloaz, war saozneg, hag e vijemp kaset ar re an ar c'hoant da zerc'hel ha da vont d'ober skol, e vijemp kaset da Vro-Saoz. Parce que système Brexit a un tamm bihan, a oa ret kaout passeport hag ur c'harned ha carnet de change, met lâr dec'h n'eo ket sur. It da vel, an dra e gerzhe ket tamm bet. Setu on bet bloaz du-hont, on bet bloaz, e Bro-Saoz, lâr mat e Bro-Saoz, er c'hreisteiz aze, hag a-benn ar fin e eno, en un doare a zo fentus war, setu benn neuze oamp er bloaz 67. E zo ar bloaz a zo aet miz Gwengolo 37 betek miz Gouere 38. Setu miz Mae 38, miz Mae, miz Mezheven, me 'm eus bevet an dra-se en tu all ar mor. Er rouantelezh all, evel ma vez lâret. Ya. Ha penaos ha perak 'ta? Setu aze eo aze on aet ar muiañ war ar brezhoneg da zeskiñ ha da vont e-barzh d'en em interesiñ ha tout. Ben, amzer mat, setu un dra zo drol a-walc'h ivez. E oamp digouezhet aze, bon, un toullad tud a oa lâret dimp paotred oa muioc'h. 'Meus ket soñj oa kalz merc'hed ganeomp. Hag setu un 'ma graet anaoudegezh gantañ oa deus Tahiti. Koshoc'h 'vidon un tamm, met 'ma ket bet 19 vloaz. Hag bon, un paotr jentil ha tout, hag a oa tont eus Bourdel. D'ar poent-se Tahiti ne oa na skol-veur na mann ebet, ar re-se teue da Vourdel. Hag e oa ba Bourdel, hein, goût a rit, n'on ket morianeta, n'on ket petra a oa dalc'het d'ober war-dro an inizi. Hag e oa ur paotr sur war e jeu ha tout a oa. Met pa oa digouezhet du-hont e Bro-Saoz, ar Saozon, evito Tahiti n'eo mann ebet. Pa lâran deoc'h Tahiti, diouzhtu aze e vo lâret Gauguin, Vainé, machin, lagon, traoù, merc'hed, tout. Ar Saozon, ar poent-se, a lâran deoc'h, ar Saozon a oa du-hont, marteze zo Saozon hag a oar. Tahiti, evito, se oa evel ma lârefen deoc'h, ben, inizi aze evel lakaomp betek n'eus ket pell zo, aze zo inizi aze turk pe n'oar petra, e-kichen an tiez ha ne ouie den ebet petra oa. Des marquises. Ha setu evito, an den-se a oa un Arab. Tamm bihan melen e groc'hen. Setu Bro-Saoz ar poent-se a oa rasist-tre peogwir e oa ur bern Pakistani oa deuet, setu ur wag, vez graet ur wag bougnoul. Ne vije ket laosket da vont e lec'h ebet. Me 'meus anvet ar rasism pas enep din. Me oa melegan aze, setu e oa tremenet mat-tre evit ur Saoz, quoi. Me n'anvein ket d'ar poent-se, amañ, e Roazhon, koulskoude e Roazhon oa un toullad studierien du ha dreist-holl Liban ha tout. Mais me n'em boa ket klevet kalz a dra. Me gomzer deus un amzer a-raok Le Pen ha tout, quoi. Eo e oa an dud a oa rasisted memes tra a-fet an Aljerianed. Abalamour d'ar brezel, abalamour d'ar Marseille, eus all se, hein, diwall, hein, tapi muntet ba de ket eus Ya, mais bon, an dra e oa traoù kichen ar e oa un den oc'h ober. Allez, setu, ben, a-benn e fin 'mamp graet un deal peogwir hennezh 'na un tammig oto. Non, met e oa ket marc'had, ha. Hag setu, e em asambles da sortial, setu ganin, e c'halle dont partout, dont al lec'h a gare. Hag hennezh neuze a oa lâret e oa en oa hiraezh ne gomze nemet eus he vro ha deus he yezh. Hag da ma soñj se n'eus levezonet ac'hanon. Me ivez, ni ivez, n'eus ur yezh. Me soñj din se n'eus lakaet ac'hanon da vont war mais pas en ur mod séparatiste ma besoin, en ur mod mod-se quoi. Setu komzet din alies deus ar mod oa ar vuhez 'barzh a oa bihan 'barzh Tahiti quoi. Ivan, puis e dad a oa, hen oa un anv, e dad ma oa mañ ur légionnaire, en oa un anv european, dre vamm oa. Setu gwelet dija yen a div identitelezh. Ha setu ben e fin, ben se n'eus levezonet ac'hanon, ar pezh n'eus levezonet ac'hanon ivez, gwelet meiz ha 60 n'eus cheñchet kalz aze, ar pezh a oa gwelet fall zo deuet da vez gwelet mat alies, ha setu p'on deuet en-dro, me zo deuet en-dro neuze 69, kreiz an hañv peogwir ar Saozon a gustum echuiñ roiñ ar skol diwezhatoc'h evit amañ, quoi. E vize echuet tro 20, war-dro 20 miz Gouere d'ar poent-se. Ha setu neuze ha setu e oa tremenet 68, setu hag em eus bet c'hoant da vont d'ur staj. Kar e-pad oan du-hont em boa enskrivet e va skol-ober evit ober poelladennoù. Ha setu bon, teu ganin, teu mat. Hag ar staj KRV a oa dija, n'em eus ket gallet mont. Peogwir oa echu ar staj a zo war-dro kreiz miz Gouere. Ha setu da neuze on aet da stajañ, fin bon n'eus forzh. A-benn neuze on digouezhet aze hag em eus dam rentet kont bon ouien brezhoneg. Ouien brezhoneg, ne ouien ket 'vel bremañ, met ouien oar evit displegañ ma soñj, evit diskipañ hag evit lenn ha tout. Ha gant se goude n'em eus ket graet met klask gwellaat. Gwellaat, setu da neuze em eus heuliet un nebeud kentelioù e skol-veur, met kentoc'h evit ar blijadur, kar em boa tapet ma lisañs saozneg 68. Bon, n'on ket da gontañ deoc'h penaos.